Guys, good morning guys. So magugas tayo ng pusit guys. Linisan natin lang guys yan. Linis lang. Guys, tanggalin natin yung bituka guys. Mga ata na guys. Linisan natin yan guys. Yan. Mga karelis, mga idol, mga followers ko. Guys, linisan na natin yan guys. Guys, linis na guys. Yan na lang yan, ata niya. Ano na, boots decal? Thank you for watching.